Pandawa nggak punya negara, apa punya negara, dari miskin apa kaya, siapa yang ngiring nih? Sekarang kira-kira pantas apa namanya orang tua angkat raja rumahnya kayak gini? Orang tua angkat dewan aja ke Pak rumahnya bagus. Masa orang tua angkat raja rumahnya pagernya aja pada bolong. Mana rumahnya udah pada telok pinggang. Lah rumah telok pinggang kan jagoan. Lah habis kalau nggak telok pinggang rubuh. Dari kanan ditunjang, dari kiri ditunjang, dari depan ditunjang. Itu mah ditunjang tolol, bukan telok pinggang. Iya, emang juga kalau bapak memiskin, bapak anggap takdir. Apa yang namanya manusia hidup di alam dunia, Allah aja nggak bakal merubah nasib kita kalau kita nggak berusaha. Bisa kita berubah kehidupan kita kalau kita berusaha. Jangan timbang ya Allah, ya Allah, ya Allah turunin rezeki. Kalau nggak usaha mah modal bisa. Syariatnya dari diri kita, hakikatnya tetap dari yang maha kuasa. Siapa yang nyebut kue? Ah, malu-maluin bener sinin bohong, Pak Yayah bohong. Bukan kue, yang maha kuasa. Kue. Jangan Mbak, jangan. Jangan. Jangan ke dibawain. Ya itu kan dibaca. Tuh. Bapak iya emang susah udah biasa. Pan anak-anak bapak Pak. Apa bapak miskin anak kudu miskin, bapak belangsak kudu belangsak, nggak boleh begitu Pak. Orang tua boleh belangsak, ninggal anak mah tuh kudu maju, kudu berubah. Punya bapak supir, apa anak kita kudu jadi supir juga? Kalau bisa mah jangan, biar jadi dewan. Kudu ada perubahan Pak, kudu ada perubahan. Bapak miskin, bapak melarat, maaf ini mah anak mah jangan timbang begini Pak. Apa susah orang mau kaya teh gampang kalau bapak. Bisa dibilang gampang, kan tadi saya bilang bapak ngurusin Pandawa 5. Nah sekarang udah pada jadi pejabat negara. Apa coba imbal baliknya? Apa ingat sama bapak? Boro-boro sehari-hari Pak, orang-orang pada dapat bantuan beras dari pemerintah. Kapan kita memana? Tibang asalan juga RT ke rumah kita fotokopi kakak, fotokopi KTP. Apa bosen tukang fotokopi? Beras mah nggak turun-turun. Pandawa bisa pada kaya, ditolong sama bapak, dibantu sama bapak, belangsak bisa pada senang, dibantu sama bapak. Karena apa salahnya anak-anak bapak atau sekaga jadinya pejabat juga jadi tukang sapu di istana. Iya namanya orang tua angkat raja, anak calon RT kekeleh. Ya berarti nggak ada dukungannya bapak teh. Ayo nama kieu bapak, lu mah jangan ngomong Pak. Cicing we cicing ulah gandeng, ada kucing nyolong dendeng. Lu mah nggak jaba-jaba asal ngomong yo nama kieu. Asal jangan pagi-pagi aja yo nama kieu. Tuh, itu mah terserah bapak. Bapak ngedenger omongan anak ya alhamdulillah, enggak ya udah bagian kita miskin sampai modar terus. Biar ada kemajuan atau Pak, bapak pengen murun punya anak senang. Coba anak bapak udah tua kayak gini, saya teh bukannya tibang remaja lagi, Pak. Ukur-ukuran saya mah bareng-barengan, saya mah ada ngapain udah punya anak cucu, saya melaku ge belum. Bagaimana perempuan mau sama saya, Pak? Apa keadaan kita kayak gini, pagi makan, sore kagak, baju satu kering di badan. Udah berapa kali lebaran, Pak, nggak salin-salin aja. Itu mah terserah bapak. Bapak ngenes ya bagian, nggak ngenes ya emang bapak memurun otak emang rada langka. Jangan nangis, jangan nangis. Gue mah sedih sama nasib benereng. Iya atuh, emang kita lagi susah begini, pete ke dikasih orang pete masih muda, ntar dibawain kalau udah tua. Ki Lurah Semar Badranaya mendengar omongan anaknya Cepot Dawalang Nalagareng, rasa terpengaruh omongan dia punya anak tiada rasa bener, sebab sama sekali pemerintah negara Amarta tengga ingat jasa-jasa Ki Lurah Semar Badranaya. Ya Semar berubah punya pikiran, kena pengaruh omongan dia punya putra Dawala maupun Nalagareng. Aduh ayah anak bapaknya, maafin bapak udah ngebikin anak langsat, ngebikin anak sengsara. Baru sadar bapak juga. Untung anak masih ingat pada orang tua. Rasa diri bapak omongan anak teh bener. Bapak boleh susah, tapi anak bapak kudu ada perubahan. Jangan anak bapak, aduh ayah anaknya. Bagaimana Pak? Bagaimana Pak? Kumaha ya bapak? Baik. Sekarang juga kita datang ke istana negara Amarta. Sama sekali Pandawa 5 teh nggak ada ingatnya bener ke orang tua maupun ke anak-anak bapak. Bapak mau minta bayaran selama bapak jadi pengasuh di negara Amarta. Lah ya Bapak, zaman sekarang mapan ajan gak ada bayarannya. Apa imam masjid ada bayarannya Pak? Karena mah kalau Jumat. Makanya tukang trompet mah kalau bisa mah tiap hari Jumat nggak bisa ngempanin anak. Jadi makanya kalau hari Jumat dari hari Kamis sudah pergi. Takut diduluin orang. Perasaan dia doang yang pinter jadi imam. Ayo. Sama-sama kita ke negara Amarta, kita temuin Prabu Dharma Kusuma. Bukan cuma bayaran yang mau Bapak minta di negara Amarta, tapi Bapak minta sebagian negara Amarta diserahin ke Bapak. Jadi maksud Bapak, negara Amarta kudu dibelah jadi dua, yang sebelah rajanya Prabu Dharma Kusuma, yang sebelah lagi nih bapaknya pengen jadi raja. Nah, cocok, cocok bener, Pak, cocok lah. Bukannya mempengaruhi bapaknya, nggak bener lah. Wajar, namanya orang kerja mah kudu ada gajinya, Pak, ya. Beres, anak, beres. Kalau bapak jadi raja, Cepot kudu dijadiin kadus. Duh, gila, raja mah beda tuh ke kadus mah, jauh pisan. Nah, dak Gareng kudu jadi ulu-ulu air. Sekarang udah gak ada pintu air, masa kudu jadi ulu-ulu? Bocah sekarang mah ulu-ulu udah gak ada yang ngerti, udah gak ada yang apal sama ulu-ulu. No, kalau tukang gabang masih apal sama ulu-ulu, udah mah sebat di bailir ya rumahnya. Siapa bapak jadi raja, Dawala mau dijadiin patih. Jadi patih, Pak, jadi patih. Cuman anak kudu jadi palang dada orang tua. Masa kudu bapaknya berantem? Wah, berat yang kita hadepin, bukan sembarangan orang Pandawa. Di negara Amarta teh ada juragan Bratasena, ada juragan Gatot Kaca, juragan Anterja. Wah, ini mah ada patih yang belum apa-apa udah mati dah ini mah. Baik. Pan ada bapak. Selagi anak yakin sama orang tua, yang penting mah yakin aja dulu. Bapak ada di belakang anak, anak yang punya tenaga, bapak yang punya pengaruh. Nah, kalau itu saya berani. Lu berani, Pot? Kajen ah, miskin oge ah, daripada paeh mah mending miskin. Teu hayang, akang mah paeh mah encan kejepit. Buset. Coba kalau paeh encan kejepit, duh, penasaran gini. Kejepit apa, Pot? Kayak yang lain. Lu, Rek, jangan bagian saya mah di belakang aja dah. Saya mah jadi tim sukses aja lah. Tim sukses mah kudu terjun, Reng. Enggak, saya mah kalau giliran gajian mau lah. Si Gareng sih ini nih tim sukses yang asalan udah datang ke calon, asal diongkosin gocap udah pergi. Datang ke calon, ngomong sama calon, "Pak, lagi ngumpul ini di pos, pada ngopi, pada butuh, pada ngerokok, pada nggak ada makanan, Pak, duit 300 mah dulu." Dikasih sama calon dewan, tiba ngolor balik, tiba ngakal-ngakalin calon nih. Kayak gini mah nih PT gini ke belakangin. Ayo, mari kita ke istana negara Marta. Dikasih atau syukur negara Marta mau dibelah, nggak dikasih rampas pada diri sampean. Siap, Pak, siap. Mari, anak, sama-sama kita menuju ke negara Marta. Cuman saya belum punya ilmu, Pak. Apa itu ada bapak di belakang, bapaknya ngasih pengaruh ke anak. Siap, siap, siap. Bapaknya duluan, Pak. Bapak teh kerasa pijem. Lebah, ini nasib kita berubah, Pot. Koton bentang loba ramang geningan Porosman pakayuan Nu perangan. Maneh anu heulaan, akang mah di tukang we teu wani ribut. Beres tigonya berantem lagi. Bari rereki kumaha ojaya mamang geuningan Parosman pakaian deui kapayunan. Rusman ada Bamanda Rusman. 10 ditolak teli Kolak kepacarena Parosman pakaian aturan geuningan nyagakeun hiburan. Berangkatnya Ki Lurah Semar Badranaya Cepot Dawala Nalagareng yang bakal menuntut bayaran ke negara Amarta. Dialah marga sopan alas utan marga jalan dijaga pada para buta denawa yang menjadi penghalang perjalanan Ki Lurah Semar Badranaya. Adek, ada manusia adek, jangan dikasih lewat kan, kita tangkap aja langsung, kita makan dagingnya, kita sedot darahnya. Nih, silakan. Lewat ngilingin nyangang ngiling wanganan nginang unu nyanganganan. Bukan diroba-roba lagi kan? Nyap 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 nyap. Kita turun tenang nggak? Ah, pada saat wayang-wayang turun tenang nggak kabar? Ora. Turun ke bawah kan? Ladies and gentlemen, come here, come on, come on, come on. Kena itu. Pajama hati mikasono Caca Malica. Nepugu wis petepang nepugu umah Peretanya dia nu mana awis petepang Hanaman manunya unangin nemangan nyaling nyandongang. Mundur dulu ibu mundur. Di emotan siang wangi Peretanya di pekayon deui Haturana kepoyonan heula Nyanggapkeun sadaya-daya di abdi sapara kaca Pak RT ya di deui. Ada Pak RT ya? Murilingan Pak RT ya di sisi kai. Moherema Pak RT ya di pekayon Ditakan Kedah Eli Pagi misi Kedah Eli ke Mandiri Pak Haji misi. Di dunia orang ubah gede Pagi misi pekayon jaya anu mana. Udah jangan pakai segala ditanya, udah kita tangkap, kita sedot darahnya Kang. Mundur dulu, i mundur. Kemawara daun turi. Ini bangsa tukang sedot man. Hayang lalawan baik geuningan. Paji misi deui nu mana kepayuan. Haji Misi, Haji Misi deui hayang rerajengan wae. Lamun teu era ku diri hayang rerencengan bae. Haji Misi deui anu mana kapayun deui. Bangsa bejidor juga ini. Lain-lain Haji Misi Dawanawi Lantaran ditawarang Haji Misi deui anu mana bayar laguna. Bejidor mah. Lain-lain daun awi. Pak Haji Misin.